Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, namba nene ya ene nthĩ nĩyeyumĩlya kũleana na mũtalatala mweũ wa Finance Bill, na vala amwe mekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi nĩ nthĩnĩ wa maandamano ala matwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala ene nthĩ mekũleana na kwongelwa kwa koti o tondũ Finance Bill yendekethetye. Makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ namo nĩmaumanĩa vanene syĩko sya volisi kũtũmĩa vinya kũvalaanĩa ene nthĩ ala meyumĩlĩte kũandamana, maithing'ĩlĩla kana kĩla mwene nthĩ ena haki ya kũandamana na mũuo kĩ-katiba. Ene nthĩ namo nĩmonany'a ũthatu woo maileana na ũtongoi wake Mũsumbĩ William Ruto nĩ maandamano ala ene nthĩ mekwendaa kũlika nthĩnĩ wa mbunge nene kũleana na mũtalatala ũũ ũivĩtũkĩthw'a, o tondũ Joseph Kĩtheka ũkũtũelesya. Finance bill, no, and we are still repeating that we are not begging for finance bill. Thank you. Government, next tunaenda kwa hizo michango pia tupewe hiyo pesa. Nĩ kwa kũsĩĩwa mũsembanĩ mũvyũ wa maovisaa ma volisi na ene nthĩ ala meyumĩlĩtye kwa wingĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, maileana na mũtalala wa ilovia wa 2024, 2025, wenda Finance Bill 2024, 2025, ĩla yũkĩlĩtye ĩvyũvĩ kwa amwe ma ene nthĩ maiteta yavĩta ta ĩkwĩtha yĩmongelela ngalama nene ya maisha. Sisi kama bunge la wananchi tuko hapa in solidarity. We reject the finance bill in totality. Finance bill 2024 must be amended so that those draconian provisions that are aimed at oppressing the people of Kenya are removed from that piece of legislation. Otherwise, we will be in the street until that bill is not signed into law. Kĩsanga kĩĩ nĩkĩetie mũvũvũano mũnene mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩtina wa kwĩtha o namo matwai ma mota meũlasimĩka kũvingũa syĩndũ ila makuĩte, kwonany'a kana mayĩ ĩmwe na atĩanĩi asu. Ene nthĩ aa na ala mena ĩvango ya kũatĩanĩa mbaka nza wa mbunge nene kũnengana kĩo kyoo kũla kwĩ ambunge, operation ĩla memĩnengete ĩsyĩtwa Occupy Parliament. Ũndũ ũsu nũvonyie ngũka ĩtina wa kĩkosi kĩnene kya volisi kĩla kĩeleketw'e nzĩanĩ syonthe sya ũlika mbungenĩ ĩsu kũvinyĩanĩa na ene nthĩ asu ũndũ vatonyeka kũmasiĩĩa. Hii finance bill ya 2024 tumeikataa na tumeikataa katakata. Sisi kama wanabunge tunasema hii finance bill haijaangazia malilio ya Wakenya, na ndio maana tunasema tuliorganize hii demonstration. Tuliorganize ya kwanza, tukaenda parliament kuwaonyesha hiyo bill sio sawa. Tumeorganize hii demonstration nyingine kama watu wanabunge, na tunasema tutang'ang'ana nao hadi Wakenya wapate malilio yao. Kĩĩ kĩũka ĩtina wa mũvĩa wa volisi kwĩsĩla komanda mũnene wa mũvĩa ũũ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Adamson Bungei, kwĩtha ewetete kana mĩatĩanĩo ĩsu ti mĩtĩkĩlye, o na kwĩtha ombany'a ma mĩatĩanĩo ĩno kwĩtha manamanyĩthĩtye mũvĩa ũũ wa volisi kwĩanana na amwe moo. 2 weeks ago, we had a demo tukiprotest hii mambo ya high cost of living na hii mambo ya bill, tukisema ni sawa watu wanaweza lipa tax, lakini kwa basic necessities tuachiwe, kwa sababu life has been so expensive for we Kenyans. Na saa zenye tulikuwa tunachagua President William Ruto, aliswear na Biblia akasema ata protect constitution ya Kenya. Article 43 inaangazia mambo ya elimu, inaangazia mambo ya chakula, na inaangazia mambo ya hospitali. Tukiangalia kwa hii bill yenye iko saa hii, hakuna malilio yoyote ya Wakenya yenye imeangaliwa. Na sisi tunasema kama wanabunge, sisi tunasema kama Wakenya, hatutakubali kuendelea kugandamizwa na serikali ambayo inalipwa na tax zetu. Kwĩanana na mbunge, ivalũa ila manakwatie syĩonany'a mwai wa thanthatũ mwaka mũthelu, kĩndũ kĩla ũkũweta kĩinaatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte, nũndũ matukũ asu mayendanĩtye na matukũ ma ũmũnthĩ. Nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ, ene nthĩ aingĩ nĩmetha mayĩkĩwa mbĩnĩ, vamwe o na amwe ma andĩki ma maũvoo mevo ma mĩtandao, ala meũwetekana ta me nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ. Joseph Kĩtheka, ngiripoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.